Асхыстағы школа-интернаттағы ӱгретчілер паза хызыҷахтар пылтыр «Чонның ходы паза кибірлері сағамғы модада» тіп адалған проектте араласханнар. Аның тӧстегҷізі полча Новосибирсктегі хакас культуразының кінінің устағҷызы Ольга Доможакова. Ол 2019 чылда президент грантын утып алған. Ол ахча хакас кибірліг кип-азахтар тігерге чаратхан. Ол санда чииттерге кӧрілген сағамғы модаа килістіре сикпеннер, сигедектер паза кӧгенектер. Асхыстағы школа-интернатта пу проект хоостыра хызыҷахтарнаң тоғынғаннар технология уроктарының ікі ӱгретчізі Элеонора Топоева паза Татьяна Араштаева. Олар иреннернің паза ипчі кізінің кип-азахтарын тіккеннер. Ол тоғыстар Новосибирск городта чон алнына сығарылғаннар. Амды пу школадағы олғаннарға хакас кибірліг кип-азах тік пирерге чағығлар даа кірчелер. Амғы туста ӱгредіге аймах пасха проекттер кирілче. 2020 чылда піс уғаа чапсых проект араласхабыс. Ол «Дух и традиции народа в современной моде» тіп адалча. Аның устағҷызы Новосибирск городтаң килген Ольга Петровна Доможакова полча. Ол піске кӧзіт пирген пос кип-азаан тікчең оңдайларны, холдаң паза машинанаң хоостаҷаң орнаменттерні. Мының алнындағы хакас кибірліг сикпеннер аймах кӧрімніг полғаннар. Іди кӧзідімге алза, хаастарның тоғыстарында ызых танығлар пар. Автор оларның хай пірсілерін Минсуғдағы музейде таап алған. Сағайларның ӧӧнінде чир-чайааннаң палғалыстығ хоостар, чахайахтар, пӱрлер паза даа пасхазы. Мындағ тоғыстар хакас культуразын хайраллап халарға полысчалар. Грант хоостыра ідӧк хакастарның кибірліг кип-азаана чарыдылған тӧрт кинде сығарыл парған. Анда хызылларның, хаастарның, сағайларның паза шорларның хоостары хайди пасхалалчатханы кӧзіділче. Мындағ чапсых проект кӧп кізінің хайиин тартыпча, наа сағыстар тӧрітче. Уғаа чапсых кӧрерге, пістің кізілер, я, пос кип-азаан исчелер, я. И что посха, пос амдағы туста, ол мының алнындағы пістің ууҷаларыбыс, я, тай-іҷелерібістің, име, кисчең хыбызахтары, я, айланча. Анзы уғаа чапсых. Мин дее позымға сағынчам мында, пу нимеде, я, тіктіріп алып, пос, име, кизерге. Россия синіндегі гранттар пастыра ӧсчеткен тӧлні ідӧк хазыхтарын пиктер оңдайларға ӱгредерге пӧгін тутча пу тоғыснаң айғасчатхан улус. Хазна полызии хоостыра хакас чонның культуразын хайраллирға паза тилідерге полысчалар ус холлығ кізілер, студенттер паза ӱгренҷілер. Антонина Домочакова, Никита Сигай, хабарларға.